Юмах киленӗҫ ҫеҫ мар, сиплевҫӗ те. Шупашкарта «Ее Величество сказка» фестиваль иртет. Ӑна кӑҫалхипе тӑваттӑмӗш хут йӗркеленӗ. Республикӑри психологсем юмахсен асамлӑ вӑйне тӗпчеҫҫӗ, пӗр-пӗрин опычӗпе паллашаҫҫӗ. Юмах психологсене ачасемпе ӗҫлеме пулӑшакан чи лайӑх жанр. Вӑл ыррипе усаллине уйӑрма, лайӑх пулма вӗрентет. Уйрӑмах тӗрлӗ чирпе асапланакансемшӗн усӑллӑ. Юмах шанӑҫ парнелет. Ҫакӑн пирки калаҫрӗҫ те фестивале уҫнӑ май педагог-психологсем. Хӑйсем питӗ кирлӗ професси суйласа илни вӗсене иккӗлентермест. Фестивале хутшӑнас текенсем ҫулсерен нумайлансах пыраҫҫӗ. Кӑҫал тӗрлӗ районпа хулари специалистсем те килсе ҫитнӗ. Пурте хӑйсен ӗҫӗнче юмахсемпе анлӑ усӑ кураҫҫӗ. Хам та юмахпа нумай усӑ куратӑп. Питӗ нумай ӗҫре пулӑшать юмах пур пирӗн, мӗнле каламалла, пӗлӗвӗнчен, хӑйсене тытма пӗлнинчен сахалрах ӗҫлекен ҫемьесем, ачасем те пур. Ҫавсемпе ӗҫлеме пире юмахсем нумай вӑхӑтра пулӑшаҫҫӗ. Эп хам та ҫак юмахсене, чӑваш халӑх юмахӗсене те усӑ куратӑп. Конечно, нумайрах вырӑс халӑх юмахӗсем и авторсен юмахӗсемпе те усӑ куратӑп. Фестиваль икӗ куна пырать. Ун вӑхӑтӗнче 25 мастер-класс кӑтартӗҫ. Вӗсене тӗрлӗ педагог-психолог ирттерӗ. Вӗсем юмахсенчи, мультфильмсенчи тӗп шухӑшсене уҫса парӗҫ. Фестивале хутшӑнакансем ҫавӑн пекех тӗрлӗ вӑйӑ вӗренеҫҫӗ, пӗрле хӑнӑхтарусем тӑваҫҫӗ. Эпӗ кӑҫал пӗрремӗш хут ку фестиваль ку фестивальте хутшӑнатӑп юмахҫӑ пулса. Манӑн мастер-класс «Сокровищница жизненных сил» ятлӑ. Ку мастер-класс атте-аннесене, педагогсене питӗ усӑллӑ. Мӗншӗн тесен ку мастер-класра эпӗ юмахсем, вӑйӑсем усӑ куратӑп. Фестивалӗн тӗп тӗллевӗ ача сачӗсенче ӗҫлекен педагог-психологсене пулӑшасси. Кунта илтни-курнипе вӗсем малашне хӑйсен ӗҫӗнче анлӑрах усӑ курӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Семен Антонов.